Yakkhāni vā dassenti viññāṇaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito. Sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇaupetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ sallappanaṃ abhisamecca. Sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca lokabbhuti. Sandiniyyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ikisi Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa Ecche ami amar jibe nahi amar Changma somajor moddhe ekko sera gelo, iye elo, ecche tar dara ecche ami ecche iyot ei Dayim Chairman-ot ami ekkan hoda hoi parir, iye hoi parir. Te amar porompora ekkan ridi sudumo onusare ecche ami amar sunano sorgiyo Subimol Bikash Chakmar ecche ami tare rot taninei tare ecche ami bidey dir. Sei upolokke ecche ami ecche iyot doj babbe ecche sero hittettun jidukkun ami Hajong Changma agi, Soukam, Papum Pari, Lohit, iye, hi nang hoide Diban Siban ecche bekkun egottor oye. Te egottor onei ami ecche tare hub tar ecche aro se barayo ami sero hittettun jidukko bhikkhu songho agon, se bhikkhu songhore phang gurinei ecche ami anilong. Te sei nimitte ami tarare ecche iyot songho dan guri dilong, tarpore iye osto poriskar dan guri dilong, kolpotoru dan guri dilong, tarpor aro nana bostu haj buji dan guri dilong. Sei loge loge ekkan amar ekkan iye agede, amar Changma somajor ridi sudum onujai jibe nahi gom ham guribo, gom iye guribo, iye guribo, sibere rot tanana. Te bhikkhu songhor do, bhikkhu songhore rot tanana ageyo age. Senor biruddhe ecche ami iyot first mane ecche ami ei amar ei Arunachalot, Arunachalo bidire ami ecche ami iyen ecche amar idu jidukko Buddho somaj agon, iye somaj agon, tarare ecche ami deger ebong ami iyenit ecche amar je ekko gom manuj, e supurush ijebe, iye ijebe. Te iyenor moddhe ekkan ecche ami ekkan gom iye pelong, jemon bhikkhu songho iye ecche upodesh di gelak, amar je te ekko jador moddhe amar serak, tar moddhe ta murtibo banei thobatte, te ami ecche iyot bekkune ecche protiggaboddo gullong, ami se murtibo je ekkune sesta iye gurinei, sesta guribong, sesta gurinei ami sibe banei thobong, ebong siro omor thai, oi song thai song ami tara iyot sriti ijebe, jemon amar porompora amar ecche jidukkun nahi ama poredi jidukko generation ebak, tara iyot degon para, o, first Arunachalot mane amar soronarthi oi enei je ta je ekkan gom ham guri je se hamanotte te iyot mane sriti iye ijebe te thei gelo, ei stombo age, tare iduk guri mara mara. Te aja gorong mui aro ecche bekkune ecche jan jurinei ecche ami tare iyot mane sonman dilung, iye bidai dilung, iye dilung, ecche iye dibong. Iyanor moddhe aro jahate porompora be next generation iyon sigi jeinei pare, tara iye iyan guri paron para mui aja railung. Mo hodan iyottun thum guri dilung. Patturu guri. Subimolor bisoy loi jodi ami somaje jodi sindi guri dibo ki hoito, te ekko amar champion, te ekko amar je hero elo, je ami almost 60 year je Changma Hajong Arunachalot je ami bosobas gurir, jodio ba mane early hina hoide ami 90 jodi sindi guri dibo ki oi, amar jibonani almost hina hoide jaro bidire jiyegoi. Te jekke nahi tara hina hoide Delhi nigillon 80 poredi, tara jekke nahi hina hoide Delhi ekkan hina hoide tara platform ijebe hina hoide peyon doi. Sekkettun dhuri tara sindi gocchon Changma somajcho ar Hajong somajchore hanjuri ami hina hoide mukto guribong. Te hina hoide sekkettun dhuri hina hoide tarar je ham gollak. Te senotte tara hamani purisoyani amattun diye no porer. Ecche ami bekkune digir, agai hina hoide ami vote no dir, ama po saban ikko vote dedon. Haje ekmatro ami judi hina hoide vote di age dibokke oi, ecche di ekka ekka judi ami judi amare manye sinodon dibokke oi, onyo somaje sinodon dibokke oi, siyen ekkan hina hoide amatte hina hoide mane hi hoi, open to all hina hoide siyen amar ekkan hina hoide dega siyen ekkan example ai. Te sot hina hoide basically hina hoide ama somaje rot dena an olode hina hoide mo jibonot hina hoide tinen mane mor monot age. Ekkan do hina hoide amar Poddoman 5 nombor gaonburobor bappore hina hoide dekkong. Ama 6 nombor puron gaonburo Sonaramore hina hoide dekkong. Aro Obendro bappore mui dekkong. Iyen motte hina hoide fourth time Hakka Subimol rot dena. Je byaktigun hina hoide somajotte mane de tara mane contribution hina hoide mane de guri jannoi tara jibonan thik gurinei guri. Sommaniyo manuchunore hina hoide iben amar somajottun hina hoide highest hina hoide mane de respect aro honor amattun gora jai. Te sotte udi ecche po saba unore hina hoide mui iyene hobar sang hina hoide ecche judi je je levelot hina thedo sat hina hoide ami kar jini pijedi guri sete bokke oi, te ami real Chakma aro Hajong hina hoide mane unupang guri pari de. Te sotte judiyo ba hina hoide ecche ama po sabone tumi hina hoide home for mane de hi work gorottun bile ham guri paror tumi ikkun hina hoide. Se din je tumi ikko lak peyogi hina hoide sen bohut mane bhaggoban. Hintu ama somoyot hina hoide ami really bohut mane de tough life face gocche. Amar iyo hina hoide pidit hina hoide mane haba dag age, meriya dag age, hobolo dag age, udo dag age hina hoide ami mane de je struggle gocche. Te sotte haje udi ecche po saba unore hina hoide mui iyen hobar sem hina hoide, somaj gai gai noi. Te haje hina hoide amar hina hoide unity thana, amattun hina hoide mane je mane de senior uni amare je pottan nine tara amare degei don, se pottan amattun hina hoide mane kono ami se footprint un follow goron na. Te haje hina hoide ama jatto hina hoide bohut kisu amattun hina hoide bhabibar age, sindi guribar age. Te kono udi ecche po sabanore mor onurot hina hoide agedi ejon na, lead goron na somajjore. Ete ja level-e hina hoide, mane de jiddur pare hina hoide jinis ami di parte bokke oi, sekke society bo hina hoide amatte hina hoide hamakkai uguredi jebo. Bises dol no hom, mane thank you. Thank you, sir. Ei songsarottun jena, I think, 1 mas 8 din prai, icche 21 tarik, 13 tarigot gello mas, April mas iye bidey oi jiyegoi. Te icche ami permanently tare iyettun bidey dir. Hintu tar je hamani, tar je gom hamani guri jiye jadotte, siyani do ami huri pelebar loi noi. Te jekke nahi committee bo form gocchon Dillit, sekkenettun duri iyano feel gocchon student union ikko as a nek mok sani duri ham gocchon continuously. Te amar jikko nahi senior dijon hoi gelak, tarayo hobor pan. Hon time-ot tara pidit samra udi jiyegoi, hokke hokke mugura heyon, se duk dordani amar coming generation-e ole no hobor no pai, tarar je contribution elo. Te se contribution ani amar ekkene tara je hoi jadon, jidu je dhoronor ekkan benchmark, ekkan set, legacy ekkan set guri jiye, siyan ami honodin huri no pelebongoi. Te je dhoronor guri ekkan ama torobottun buja puribo. Te je hamani gocche siyani do already manuchchune hoboro pan ikkine. Te procharo gorana proyojon, so that ejette somoyot aro se dhoronor manuj ama torobottun iye on paron, paron para. Te ekkan bekkunore Changma jador jikkun nahi murubbi agon, jikkun nahi Changma somaj age, ekkan guri hoda hobar sem. Ikko jador serak Subimol Bikash Kormiyogi. E songsarottun ole noi buiyere alene buiyer benei muri jiyegoi. Hintu hajar hajar sot sot serak baji ebak, aro ejette somoyot se do ta sanne jiyan nahi legacy ekkan set guri jiye, se legacy-an age baribatte ham guriye thebak, mui siyan bekkunore aja dong. Te aro ekkan hoda hobar sang, somajot ham gotte balokkani ups and down eje. Hintu je iyan ami Subimol jidu iyot dikkei, patience ekkan, committed, dedicated, se iyani jiyani na hoi ekkan gun dikkong, se iyani mui bohut hom manno idu dikkong. Te se gunanittun ama torobottun sigi suai ama hodo somoy jekke nahi ei condition-ot bile demoralize o jai, siyottun mane tare sei ai. Amonoro gai gai mane somajotte ham guribatte se iyan eje. Te se iyegan ami ama torobottun monot ragebong. Te iben jador olode ekkan je dhoronor respect dibar se, siyan aro moi jebe ama torobottun je aro hom oye. Hintu je dhoronor ami tare iye guribar paridong, amatte ole sedok resource nei, songsadon nei. Hintu ami always goda Changma Hajong jatto, te je amatte jatto te dibe jadotte ham guri jiye always udur thebong bilinei mui babong. Ami ta horocchun suji nw paribong bilinei mui siyan babong. Ei hodan honei mui thum gurim. का निधन होने के बाद काफ़ी हम लोग को दुख हुआ, क्योंकि एक वही ऐसा व्यक्ति था जो मतलब कमेटी को इतना समय, लंबा समय तक उसको रन किया। फिर जो हमारे दो समाज है, हाजोंग और चकमा को साथ में लेके गया। हमारे जो हाजोंग समाज है उसकी तरफ से उनको, उसका जो आत्मा है उसको शांति मिले। और मैं आशा करता हूँ कि उनका जो आत्मा है फिर यहाँ पे पुनर्जन्म हो, यहाँ पे फिर हम लोग का जो समाज है, दो समाज को फिर से वो अगर लीड करेगा, ऐसा भगवान से प्रार्थना रहेगा।